kumvera mpometa don't trust kamuna palidio tundu bando umaoneka monga kasitengo koma ndi mboni yazovuta zisha mtengo mdali yanje mwazi wa muntu ndiwoda kwisa ukapa kumvera mpometa don't trust kamuna palidio tundu bando kulikonse kumene tipishe ndi njero adaurura kamuna palidio tundu bando iya mwasula banji kino kulikonse tirandeni kuchokera pompano pa Limpopo FM mulimbine ndithu 11 DJ Don't Trust kuchokera pa Limpopo FM mwasula banji muchigawo chino chamasana nkhomaliro yanu mwaiyamba bwanji pamene nthawi yanga apa ikuti 5 minutes past 12 o'clock 5 minutes past 12 o'clock mwasula banji kulikonse nkhomaliro yanu mwaiyamba bwanji kulikonse kumene inu muli kulikonse kumene inu mukutimva mwasulako banji kumeneko kukulonjerani mlandire mono wantendera kuchokera pompano pa Limpopo FM wireless yokai imene amalawi ochuluka kwambiri akuikonda imene amalawi ochuluka kwambiri akuisatira timakana ndithu kumango olankhula nkhani zimene sitikuzidziwa kumango olankhulapo nkhani zimene zilibe maumboni tadandaula kwakwanira talira kwakwanira tatukana kwakwanira komano ngakhale tatukana ngakhale tadandaula komano nkhani inali yolira kwalilira anthu a chipani cha DPP komanso kumulirira kansala wathu wa chipani cha DPP chifukwa amene watu ndi mavuto awa ndi mavuto ndziko muno tikukumana ndi mikwingwirimo yochuluka kwambiri sizinafunikirenso kunena kuti kapena mwina market zimvanso kunena kuti mbali inake MCP yawinapo iya nde muchifukwa chimenecho pa nkhani imene tayamba kukambapo dzulo mpaka na lero nkhani mmasocial media nkhani yake ndiyo khayo nde tikufuna leloli apapa mu studio muno tinapempha honorable tinapempha comrade tinapempha ndithu kansala amene kansala amene amayimira chipani cha DPP masankho amene achitika dzanali pa dera lijalo la pambaluko kuti timve kuchokera kwa iwo tsatani mu nkhani zonse zimene ife takhala tikuzimva pa social media apa zokhuzana ndi mavoti amene amachitika pambaluko mavoti amakansala ndeti kutelo ndithu tayamba motelo program yathu kumasana kuno kuchokera pompano pa Limpopo FM khalani pompo brother assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh munthu wankulu assalamu alaikum assalamu alaikum munthu wankulu kumeneko mukutimva koma munthu wankulu kumeneko assalamu alaikum
Hello. Mwadzuka kubanji kumeneko bwana wanga? Mwadzuka banji. Tadzuka bwino. Muli live ndithu pa Limpopo FM. Choyamba tikudziweni kuti tikulankhula ndani. Anthuso akudziweni kunjako. Ine ndine Kid Adam. Chabwino. Amene ndimakhala mwantakaluka ena mangoti kwa mbaluka. Amene ndimayimira chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ngati kansala wa dera lino la Mwasa Ward. Chabwino. Chabwino munthu wachikulire kwambiri. Komano ndimafuna ndingokhonza pena pake pang'ono kulankhulako mwanena kuti ndinu candidate amene mayimira chipani cha DPP. Tinene kuti mayimira kapena mukuyimira chipani cha DPP? Ndina amene ndikuyimira chipani cha DPP. Yes, correct. Ziko kwambiri munthu wakulu pepani kumati kululukira nthawi zambiri timafuna anthu kunjaku sasokonekere pakambedwe makamaka. Munthu wankulu tiyamikire kwambiri chifukwa chotivomereza kuti mukhale nafe mpologalamu imene yati uzeni zoona kuchokera pompano pa Limpopo FM. Ndine Mr. F Don't Trust malo mwa staff yonse ya Limpopo FM. Tikuyamikeni kwambiri mu chifukwa chimenecho. Chimene takupempherani kuti tikhale limodzi mu studio muno. Anthu kunjaku akudandaula, ena akulankhula mawu onyoza, ena akulankhula mawu otukana, kutukana maka, kulankhula modandaula, kulankhula monyoza, kulankhula kwa anthu adera la kumangochi. Komano chikumene chikuapangisa anthuwo kuti alankhule kalankhulidwe kamene kusizi kutanthauza kunena kuti kudelera kwa adelera anthu akumangochi kapena kwanyoza anthu akumangochi, koma akudandaula mpotengerana ndi zisankho mmene zayendera za makansala. Kufunsa kunena kuti mangochi yeni zatheka bwanji kuti mpakana awine candidate woyimira chipani cha MCP kusiya candidate wa DPP kapena wa UDF. Inuyo ngati candidate oyimira chipani cha DPP mutigereko tsatani otani pankhani ya masankho kuti masankho ayenda bwanji, chisankho chaenda bwanji, komanso ndi mwazina mwa izo zimene mwina mmakhala mukuziona inuyo ngati akuluakulu komanso ngati anthunso oti muli pafupi ndi kumalo kumene zimachitikira zimenezi. Anthu kunja akusakumvesesa nde zimene zikuchitika tikungokokana tokha malaya sitikuziwa zoona zeni kunena kuti ndizitizo, koma inu nda amene pano mungati masule ndifua chake tinafunisisa kuti tikufikireni tikhale nanu mpologalamu imene ya tiuzeni zoona kuchokera pompano pa Limpopo FM. Munthu wankulu nthawi ndi yati. Ziko kwambiri. Kuyankhula muona mtima chisankho sichinaende bwino. Chabwino. Ndi ngati kwa ine monga kansala wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP ndikunena kuti chisankho sitinavote. Chabwino. Pazifukwa. Chifukwa choyamba zakhazi kuchitika zinthu zosiyana kwa nthawi yayitali. Zonena kuti tinakakhala kuti zinthu zinkazipanga ndife anthu opposition bweza atapanga disqualify. For example, mwezi woyambirira weniweni kuti tiponye chisankho zinalepesa pazifukwa zonena kuti iwo aja ankatenga anthu akunja kwa wodi ino. Kumagwirisisa ntchito ndi cholinga chonena kuti iwo ndi aganyu azavotere. Inuyo mukudziwa munthu amene wakantenga kuti azikugwirira ntchito pakomo sangalole kuti iweyo udyozeke. Choncho. Mwenye ife tizachiona kunena kuti anthu aganyu azatipwetekesa. Kwabwino kunena kuti tizipanga kampeni anthu amuwodiyo. Ndionena kuti tsiku lina angazati kutembenuka mwina amafuna kuvotera ine, koma mutsiku linalo ndikuteka kuti azamuvotera wina amene azamkonde iwowo. Pachifukwa chimenecho according ndi constitution ya Malawi simalola kuti zimene zichitike. Tinayesa kumenya nkhondo imeneja tinathana nazo palibe chimene ngawo chimodzi. Secondly, tinagwira anthu akupanga NRB ma IT apo mpopompo chonsecho ine ndata IT yanga 2020 mpaka 2024 nali ipeze ndayendela koma zatuwo amati akafika umene kuchokuvota kuchokoza kuti ayi mapepa lese ayi amapanga ma IT pompopompo. Ndizachiziwikira kunena kuti zoli akuliyendesa mmene akuziwira iwo simene
chiwizi wila Malawi. Chabwino. Andine ngati candidate wa TPP ndiliwotodwa ndiliwolila ndipo sindikuziwa kuti ndingakhwera kulenda kuti chani. Malawi mmene akuyendera musi manda Malawi amene timamuziwa tonse. Choncho. Koma chachikulu nchonena kuti akuluakulu amati kanga uluke kamatera. Ndi momwemo ndithu. Kaya kazakhala miyezi yanji kung'ambako kaya ndi zaka zanji komano one day. Is one day. Chizati Choncho. Ndikusimikizireni bwana wanga ine chisankho ndikuuza ni mokulimbikisani unena kuti ine chisankho chimene chavotedwa kumwasa odi ndikuti ndawina. Tikakamba zonena kuti ndaluza si wandika pa namba 2 ali namba 2 ndi ine ndikuzicha kuti ndawina. According ndi anthu amene ndinali nawo anthu amene amatipanga support ngati chipani cha TPP chipani chokondedwa cha mtendere cha chitetezo cha chitukuko. Ya ne paliso zifukwa zina zonena kuti tinatenga anthu kubwalo la milandu yonse ikuziwika kuti ikuyendera pati. Tikupita sokote tizikavota tayandika kuvota tinagwirapo anthu ena anapita kumene kucha sana imbe mulandu osawoto ndi ya MCP. Mpaka na mezi kuyankhula pano palibe chimene tikuona kuti tsogolo lake ndili mulandu ukuyendera pati. Komano ndichite mokudulani pang'ono kapena kuti kukulowani kama pang'ono. Ndinazamvesedwanso komweku kunena kuti pali anthu ena amene anabwera kumasankho kumeneku anachokera mbali zina zimene sizili zoyenera kuti apezeke pamalo pamene pakoma anapezeka choyamba. Chachiwiri tinamvesedwanso kunena kuti dzulo liso akansala omwewa amene akunamizidwa kuti awinawa agwidwa kapena kuti apezedwanso katikati ndithu mwa nthawi ina yake. Ndilibe chokuti kodi inali nthawi yanji akugawa zinthu komanso papezekanso kunena kuti nthawi imene imafunikira kuti mavoti ayambidwe si inali nthawi yake imeneyo ayambidwa kuponyedwa mavoti nthawi yoti sindiyo komano kutadzatsanso anthu kale mavoti atayambidwa kale kuponya. Mungafotokoze pomotani nkhani zitatu zimenezi munthu wamkulu? Nkhani yovota anthu anayamba kusonkhanidwa 3:00 AM mmawa wa pa 23. Anazazana kumene kucha anapanga zawo zimene amaziwa iwo mmene amabwera mamonita zaife anapeza kusukulu kucha kwa zaziratu anthu ochoka mmadera ndi madera. Ne mukuziwa bwino lomwe unena kuti lero lino ife tilibe mphamvu lotitawuza kunena kuti izi ziseze kuyenda bwino zili chonchi tingoponderezedwa. Ndi ulamuliro wawo akupanga zimene akufuna iwo ndi nthawi yawonso ife tikutachikombeza kuti apange mmene angapangire. Akandidate amalakunga sipati anapeza anyamatanga 2:30 unkhokwe malire a wodi yathu akugawa togawagawa anawowoza kumene kucha anayenda nawo mpaka nakukasiya pakomo pa nyumba kuti azigona. Zimene zinachitika maumboni okwatira alipo koma palibe chimene chinapita ntchito. Achaka kuyankhula kwawo akumenda kuti ndife aboma lolamula. Ndesi tikuziwa kuti akamazicha kuti ndife aboma lolamula akwalamulirawo lidani mesa ndife amene popanda ife iwo angalamulire mutu angalamulire zinyama popanda mutu sizingatheke. Funso limakhala limeneyo ndi bwana wanga kwa ine ndekha ngati wachipani cha TPP ndikuzicha kunena kuti chisankho sindinawaluluze komanso chisankho sindinavote. According ndi mmene zinthu zilili ndi mmene amaziyendetsera iwo pahanza kuti analibe paliponse amapanga china chilichonse chonena kuti iwo akuzicha kuti iwo ndi iwo. Ndi mamvera uthenga wina wake pali chemwe aliyena ake andipeza ku inbox atamva audio imene ndatulusa dzulo kuchokera pompano pali Mpopo FM ndipo nditsimikizira kunena kuti ineyo ndidakhalapo
auditor kapena kuti oyendesa nkhani za masankho kapena kuti oyang'anira nkhani za masankho ndipo masankho akamaponyedwa chimene chimachitika nchonena kuti maboksi makandidate aja onse amafunikira kuti abwere mu nthawi yake masankho asadayambe kuponyedwa ndipo maboksi aja oponyeramo mavoti aja amavundukulidwa kuonesamo kwaonesa makandidate onse kuti atsimikizire kuti mulibemo kena kalikonse then from there nde masankho ayambe kuponyedwa mavoti ayambe kuvotedwa azinuyo kumbali yanu zimenezi zinachitika kuti mpaka namukhale ndi mwayi okaona maboksi amene wa mavoti asadayambe kuponyedwa nkhani imeneyo ineyo ndilibe umboni weniweni kamba kuonena kuti kuchinthu kuti kunapezedwa anthu atazaza kale ena ndinamveseredwa zonena kuti anali atayamba kale kuvota mamonita ena ndi ena atipani zosiyana-siyana sanafika kumaloko chabwino ndiye sindikukhulupirira kunena kuti zinthu zimene zinachitika mamonita asanabwere apopo ansala ikhoza kunena kuti ikhoza kukhala yonena kuti sizidachitike chifukwa mamonita ainu ngati anali asadafike pabwaloli komanso zinthu zinazayambika nthawi imene inu munagwirizana kapena mwina tinena kuti inu simudamvesese nthawi imene mudagwirizana ndanzanuwa adakuwuzani kuti ayamba 3 o'clock kapena 4 o'clock kuponya mavoti tinagwirizana onena kuti 6 o'clock ndimene amatsegula center komanso kuseka 4 o'clock chabwino ndithu bwana koma chovuta nchoveza chisoni zidapezeka kunena kuti by 4 o'clock anthu ayamba kale kuvota anthu ayamba kale kuvota kumene achokera anthu kusaziwika ife kupeza ma-excuse osamveka nkhani yake zikupesa chisoni kwambiri chabwino munthu wankulu tithokoze kwambiri chifukwa cha nthawi yanu tisakudyerani nthawi kwambiri komabe tikakufuna nisoni tikupemphani kuti tizakhale nanunso pano tsiku lina komano ndifunse kunena kuti ndi uthenga wotani umene mungapereke kwa Malawi amene amakutsatirani komabenso mwina musadandiyankhe funso limenelo ndinayiwala pena pake pang'ono anthu ena dzulo amatumiza mauthenga kuno ku radio yathu ya Limpopo FM namafotokoza kunena kuti mwina zachitika kuti wachipani chimene cha MCP candidate amene awine chifukwa choti mwina ndi wachikhalidwe chabwino ndi anthu ake mwina candidate wa DPP ndi wa UDF zatheka kuti aluze asawine chisankho chimene chimwina chifukwa cha zikhalidwe zawo ndi anthu ammadera mwawo mungafotokozepo motani kapena mungangepo motani pa nkhani imeneyi inuyo ngati mwini wa nkhani tikakamba nkhani yachikhalidwe wina aliyense alipo mmene amamuonera munthuyo ndi mmene amakhalira ndi maonekedwe ake pa mwini wake komanso chinthu chimene ndingakulimbikitseni nchonena kuti munthu kukhala ndi khalidwe kumakhala chibadwa cha munthuyo komanso pena umatha kuzipanga iwe wekha kuti ineyo ndizipanga zinthu zonena kuti anthu azinditcha kuti ndine wabwino ineyo to be honest ndimazitcha kuti mwini wanga ndine wabwino ndi zintchito zimene ndimagwira ndimayesesa kuthandiza anthu osowa chabwino ndimagwira maganyu anga ndimapasa anthu ufulu onena kuti mukasowekera kachinthu mutha kundipeza pamalo akuti kuti mupeze thandizo ndimakwanirisa zimenezo ndimathandiza anthu kuzionera kwa njira ina iliyonse sindimatengera kuti uyu ndi Mkhristu kapena ndi Msilamu ndimapereka magalimoto yanga kwina kulikonse kumene anga ndipemphe munthu kaya kupita kumaliro kaya ndi kuchipatala ntchito imene ndimayikwanisa ndimapanga zimenezo for the sake of Mulungu kumusangalatsa Mulungu osakhala munthu ndimaziwa kuti china chonse chimene ndikupanga inecho malipiro amene adzandilipende kuno ndiye tikakamba kunkhani yachikhalidwe kuchikhalidwe ine ndine munthu woti anthu amandiziwa kuti ndine mwana wabwino ndimakondedwa ndi anthu ndimapanga zinthu zamasomphenya ndimapanga zinthu zonena kuti ine ndikamapeza kwani kwachiyangayo ina azitha kupeza nawo nde zikakhala zambali ya anthu enawonso amene amazembereramo koma tikapita kuchikhalidweko ndi ku munthu akudziwa ndi Mulungu komano kuchikhalidweko ngati othandiza anthu ine kumakandidate onsewo palibe amene angandiposa chabwino ndithu bwana wanga iyayi tikuthokozeni kwambiri munthu wankulu tinazaona kumene kutira nkhule pano timangolankhula sitimasankhapo zimene tikulankhula chifukwa zimene timalankhula zimene zimakhala zili pa ground kampeni ya zisankho zimene zaponyedwa dzanazi ndiyonena kuti inazatha Sunday
I think so if I'm not mistaken, komano zinapezeka kunena kuti lolemba a president anabwera mbali ya kumeneku anadusa momwemo mangochimo kupita uko kwa masuku uko anapita kumeneko akuti kumene amakapangako za agrigasha komano mukuona kwathu ife ndikafukufuku wathu mmene timachitira zinaoneka kunena kuti iwo anali part of campaign komachita kuti campaign inali itatha amanchitira campaign kansala wawo kapena kuti candidate wawo kumuthandizira kumene amakathandizaso kumwaza ndalama komanso ndikwanamiza anthu akumene kwa masukuko kuphatikizirapo ndi anthu ena ammangochi kwanamiza cholinga chona kuti anthu apusisike. Nditafunsa kwa inu kunena kuti inuyo ngati candidate wa chipani cha DPP pali wina aliyense wamkulu wa kuchipani kwanu amene anabwera kuzakuthandizirani kupanga kampeni mu nthawi ya kampeni? Otithandizira of course amabwera komano andali ngati ma MP chabwino komano sanabwere munthu wankulu weniweni kuti azatithandizire according to malamulo ndizoletsedwa chabwino kunena kuti chisankho ichi ndi cha ana ang'ono chabwino si general election iyi ndi by election chabwino komano tinadabwera ifa zathuwo amabwera a president yo a president nganene kuti a president yathu chifana amene akuti lamulira lero lino chabwino anayitanisa kupita ku state house mundiona mizaonena kuti tikufuna business committee koma anasakaniza ndi anthu awo kupita kumene kuja kwapanga kwauza zochitikazo ife tinali odabwa kunena masiku onsewo asankabwera akuona kuti mawa tikupota mkucha tikupota iwo ndipena kubwera kutapanga represent kumalo kuno zikukhala bwanji sitinali odabwa ifa chonena kuti tikudziwa kuti ndikhalidwe lawo andi chinali cholinga kuti achito moteremo mawu awa nditalankhule pano anthu ena onse amene atamvere kaya ndi azipani kaya ndi okutsatirani inu kaya ndi otitsatira ife kaya samatitsata kaya amatida mawu awa nditalankhule pano wa akuchokera mkamwa mwa ine sakukhuzana ndi inu. Mawu awa ndikunena kuti mukumvera Limpopo FM ndi Mr. F don't trust akamuna palidio tundu bambo. Mawu awa ndikunena kuti achakwera kapena kuti a president achakwera amene akuzicha kuti ndi president wa dziko la Malawi anabwera kumangochi ulendo kwa masuku amene wa imene iyi inali part of campaign pofuna kusokoneza nkhani ya masankho komanso kuzakwaniritsa zolinga zawo zimene amafuna kuti zichitike same like mmene pakali panonso zikuchitikira kunena kuti pali nkhani yina komano imeneyo titambasolebe mu program yotsatirayo komano mawu amene ndimafuna kuti ndipereke pano ndionena kuti kubwera kwa president kumangochi inali part of campaign kuzampangira candidate wawo zimene ndithu azimene mwakambira inu kupereka pano umboni kunena kuti malamulo zimenezo ndizoletsedwa koma iwo mukubwera kwawo sadatsindike kapena kuti sadabwere straight kuti akuzapanga campaign kwa candidate wawo koma anabwera ngati akuzapanga president zinthu zina zake zimene sizigwirizana ndi masankho. Tikuyamikani kwambiri munthu wankulu muchifukwa chimenecho komanso nthawi yanu kutilola kukhala nafe pano pa Limpopo FM malo ma staff yonse ya Limpopo FM ndine Mr. F don't trust DJ wa pa Limpopo FM. Mawu anu otsiriza kwa mtundu wa Malawi amene inu amakukondani komanso akudera lanu ndi otani? Kwa Malawi mawanga osiriza kwa mtundu wa Malawi choncho. Hello ndikumvani ndithu ndilipo. Mawu anu otsiriza kwa Malawi komanso anthu amene mukukhala nawo kudera lanu ndi otani? mawanga osiriza ndionena kuti ndikufuna ndalimbikitse anthu amene amachitsatira chipani cha Democratic Progressive Party DPP kuti asakhale ndi mtima othodwa kapena kuti asakhale ndi mtima otaya mtima asakhale otaya mtima kunena kuti ifeyo mmene tililimu ndi kuti basi tsogolo lathu lathera pompa ife tsogolo lathu lidakalipo tsogolo lathu ndilowala andi ndikukulimbikitsani kunena kuti chisankhochi amene awalengezesa kuti awina osana wine
Chabwino. Andi zimezo ndikulankhula mosindika ife tiyesesa kumbali yathu tipita kumabwalo a milandu kupeza anthu abwalo la milandu achasamayang'ana kuti uyu ndi ndani kapena uyu ndi ndani amayima pa chilungamo. Izo zonse zimene tikudziwa. Ndipo iwo amayesesa kuti aonesesa kuti kodi mayi Malawi ali pati. Chabwino. Lero ndikulankhula mosindika kunena kuti chisankho chisitidaluze komanso masupporters onse a DPP a dziko la Malawi. Muchimve kunena kuti ife a DPP tagwirana manja tikuyendera limodzi ndipo china chilichonse tikhala tikupanga limodzi. Mwina muli monse mmene ziyendera nkhani kaya ndikubwalo la milandu ati akuluakuluwo monga mmenewo akudziwira malamulo awo tizadziwa choona chenicheni kuti kodi chisankho chatha bwanji. Chabwino. Nditu bwana wanga. Ndipo china chimene ndingasimikizira Malawi nchonena kuti chisankho chikachitika pamafunika kuti mamonitors asainire. Ifenso madalideti tisainire koma ndikizani fika na siku lalo lino ngati alipo amene anasainira ndi kuti ndi wa UTF mmodzi koma maujeni wonse mamonitors wonse including ifeyo sitinasainire kusonyeza kunena kuti chisankhocho sichinadziwika kuti awawina ndi ndani. Chabwino. Musada ndithaweso palainipo ndinamvesedwa dzulo kunena kuti nkhani malingana ndi kusakhutisidwa kwa Malawi ochuluka amene akudabwa kuphatikiziranso ndi kudandaulanso kumene inunso apa mukudandaula kunena kuti no pena pake something is wrong kuti nkhani munayitengera ku court mwakaisiya ku court tatitsimikizirani pano zimene zindizoona kapena mwina nzongo kambidwa ndi anthu kunjapo. Nkhani iyi ndizoona ili ku court. Chabwino. Andi mmene ili nkhani ku court ineyo I'm not saying kuti MCP itakhala kuti kuwina ndife tingapange blame. Koma noti kupanga blame ndi chifukwa. Chojo. Komanso sitikuyankhula kunena kuti kwambali kuno MCP singawine. Ikoza kuwina itakhala kuti anthu ayikonda koma kunoko as I'm talking now palibe amene anayikonda ndikupota ndi kuwina. Chabwino. Ndi chifukwa chimene chatipangisa kuti tipite ku court fana kuti ku court kuli milandu yambiri yokuzana ndi wa MCP yonena kuti tinakakhala enafe bwezi atatipanga disqualify. Mukumvera Limpopo FM ndi Mr. F don't trust akamuna palidio tundu bambo. Komano why iwo sakupanga ndi chinthu chonena kuti ayime pa chilungamo kuti mulandu uli apa. Chabwino. Tamalizira kuti tipange za masankho. Ichocho chimene ife tikuchita ndaula anthu akumwasa oti. Chabwino. Nde tikufunisisa kuti akuluakulu abwalo akati unikire bwino lomwe ndati kuze chilungamo chenjeri kuti nkhani ikuyenda chonchi. Chifukwa kumeneko ngati kusali milandu itatu ndakuti 4 if I'm not mistaken. Chabwino. Kuli milandu yambiri nditu yonena kuti iwo ndi ya MCP, kulibe wa DPP, kulibe wa UTF, kulibe mulandu wa PDP, kulibe wa LCP, milandu yonseyo ndi yawo koma palibe wefo walinelise imene kuoneka kuti nkhani ikuyenda chonchi. Ichocho ndi chimene ife chikuti dandaulitsa kwambiri ngati ya Malawi. Akutitenga ngati kuti ife nda Mozambique, MCP ndi kukhala Malawi. Chabwino. Nditu bwana wanga. Ndithokozenso kachikena pano munthu wankulu pondivomereza ine mwana wa chichepere kwambiri kuti ndikhale nanu mpologalamu imeneyi mutiyatiuzeni zoona pano pa Limpopo FM kuti Amalawi kunjaku malingana ndi phokoso limene lili kunjaku chifukwa kunjaku tu kuli phokoso inuyo mwina pamene mulipo mukhoza kuona ngati kuti muli nokha komano social media yonse komanso pena paliponse ngakhale munthu amene sali pa social media wagwedezeka ndi masankho amene wa amakansala ku mangochi kumene kunena kuti no palibe so wina aliyense amene akumvesesa mukamamva anthu pa social media mwina akudandaula kulankhula zoyipa zokhuzana ndi kumangochi sikuti akungolankhulapo komano ndi part of kukulilirani inuyo munthu wankulu pa masankho chifukwa anthuwo amayembekezera kuti inu ndamene mungakhale candidate wa makansala kuwina ku boma limene lilamangochi masankho amene anaponyedwa dzana pa mzinda umenewu wa Pambaluku kotelo ndikuthokozeni kwambiri komanso mukamakhala mudziwa kunena kuti Amalawi kunjaku kukukondani kwambiri kukukondani inuyo komanso kukonda chipani chanu koma anthu akudandaula chinthu chimodzi maka nkhani ya atsogoleri azipani zotsutsa zimene zili zikulu muno Malawi ya UDF komanso chipani chija
cha DPP maka pakukhala chete kumene akhala chete. Imeneyo ndi nkhani ya tsiku lina umo ndangodusa sina chole mungwani. Ndithokoze kwambiri munthu wankulu chifukwa cha nthawi yanu ndikufunireni tsiku lopambana. Pamapeto pediveni bwana kutana uliaso kwa kili komaso chimena kutsimikiza anthu kunena kuti MCPC na wine sizingatenge mastream wonse kuyambira 1 mpaka na 4 kumagwira munthu mmodzi 275 255 200 chakuti. How is it possible? Zimenezo ndi zimene kuti mkitano ndi wali kuti anthu akusananikirana ngayenengera wina kitira mwina 150 wina 70 wina komano kumangotenga ma 200 chakuti zikuteka banje zimenezo ndi zimene anthu akunena kunja kunena kuti no zisankhozo zangopera kunena kuti ife tikhoza kuwada anthu ozungulira kumangochi kapena anthu ozungulira kwa mbaluku amene anakhuzidwa ndi mavoti amene wakoma mavoti wa chilungamo chake sadayende bwino mavoti wa ndionena kuti anthu amene anabwera nawo akunjawa pali chinyengo chimene chinachitika komanso ngakhale m'maboximu ndiye kuti munali mapepala ena kale amene anali votedwa kale amene inu simmadziwa nchifukwa chake kuvotako anayamba mofulumira kwambiri mosiyana ndi nthawi imene inu munagwirizana nawo kunena kuti kodi muyamba nthawi yanji nkhani ya mavoti. Ndikutokozani munthu wankulu tikwabochota nthawi yanu. Ya tiyamike kwa inu tiyamikenso kwa inu kwa basi woyafunika kuti tiyamike ndi ife chifukwa chonena kuti sinanga ndi inu anthu onena kuti mmakhala mukuvutisidwa mmafoni nthawi zambiri komabe chakukomerani kuti mukhale nafe mpoga imene kutipase nthawi imene mwatipasayi tikuthokozeni kwambiri munthu wankulu kwa basi. Zikomo kwambiri bwana wanga khani ndi tsiku lopambana. Zikomo ndithu inunso tikufunani tsiku lanu labwino kumeneko. Kumvera Limpopo FM ndi Mr. F. Don't Trust. Akamuna pa radio. Tundu bambo. Limpopo FM amasangalala ndi chimwemwe. Ukuti makala kusangalala ndi maprogramu omwe Limpopo FM imaulusa. Kumvera Limpopo FM ndi Mr. F. Don't Trust. Akamuna pa radio. Tundu bambo. Hey, tikutela kuchokera pompano pa Limpopo FM maswera banji kwina kulikonse kumene muli nkhomalero yanu mwayamba banji kuyenda banji kwina kulikonse kumene muli pano pamene ndikutuluka mu studio muno pamene nthawi yanga apa ndithu ikuti
Ali I don't trust. Koma tu. Zimene mukupangazi ndapuruka ine ndapita tikumane muzigawo zina zake ambuye mulungu akatilolanso kuti titelo ndiyamike kwambiri koma ledi ntanyiwa ndi programu ya nkhanga zaona pa tili mamuno mu studio muno tikamati ndapuruka ndapita mbite tikamati lomo sitimatanthauza kunena kuti tikutuluka mu studio muno iyayi timakhala ndi ntchito zambiri kwambiri kutamangisa mafailo timakhala tili mu studio muno ndapuruka ndapita tikumane muzigawo zina zake ambuye mulungu akatilolanso kuti titelo munandine pano DJ 11 DJ Mbambande DJ Nyata DJ Kange Mr. F don't trust mwana wa panchombo pa mangochi mwana wa chiyawo bambo akachiyawo mai akachiyawo family yake yonse yachiyawo Limpopo FM don't trust akatundu baba ratata More.